Añára bóinore biya dissé, daiye somajore añára bóinore zuijjé de. Añára kessú tiyalla buli, kessú sai saman lla buli, bóinna di no fari. Sára óile beci duk gorí faillé, inna raijje dóre, kessú di no fari, biya di no fari, añára ki sai de. Añára hañsé arekka request gorí, añára bóinore ekka hóra de, añára saájjo goille beci sóo. Ruáingga maa bóinainor sokór faní fusó hoódde báiyainnoré aijja saiyúm. É bóinnar sokór faní ze báiye fusí fare, ibá óilde bicí Allar hás bonda óibo. Please video gán share goró, mor Ruáingga baf báiyain, uggúa Ruáingga bóinor sokór fanígin bekkúne fusíba buli acá goró mor. Toré zuijjé de 6 mac óiye de né? Toi tuáñra bái boin hozon? Añára sátzon así. Tóile maa de sátzon eri. Bái nái de né? Bái nái. Beggún boin? Añára só boin así. Toi toré kuriti cártha sura saman añára honó bái ainde zodi tuáñra dile mane toré lamai de félai faribó né? Ji. Añára cádi kádi goijjé buli añára kessú modot sai de tuáñrattú. Beci tiya diya no foribo, kuni hon nai tiya bútore. Sai samana dibálla. Tuáñrattú ke añí ke héilla gorí sai de bade kó. Ó bade kó tuáñra táile bout kessú faro tuáñra. Añára hodún muzulum maa boin ane kó. Beci hosto. Ó báiyain, soya hondilla gorí haner. E bóinnottún 30,000 goi tiyañ lai buli aijja hóros zai no faredde. Duniyar mazé kiyó nai buli eri. Tóile añára así toó, añára incálla Ruáingga maa bóinainor sokór faní fusíyum, bóin ibár sokór faní añára bekkúne fusíyum incálla. Ottú zibá lombor asé, iyór mazé kol gorí, 5 tiya 10 tiya tulatuli gorí, e bóinnoré ekkán nobir torika añára dase bekkúne miliyaré gorí dim buli acá gorír. Please video share goró, e hanodde bóinnor sokór fanígin bekkúne fusó. Mor Ruáingga baf báiyain, one yó mor Ruáingga, e bóinno yó mor Ruáingga. Hétolla buli mottú mor Ruáingga lai fet fure hétolla mui dase no farom, mottú gorá forer, baázel tuáñra ziín goríba goró, mottú mor Ruáingga maa bóinainor sokór faní fusát tákiyum, fusíyum. Onoré yó bekkúne mor fúañti sát diyé, e bóinnolla ekkána gorí ham goríba né sai, please video gán share goró. Ottú lombor asé, iyót kol gorí 5 tiya 10 tiya diyé né, e bóinnor ekkán añára illa gorí fari né sai. Añára hañsé arekka request gorí, añára bóinore ekka hóra de, añára saájjo goille beci sóo óibo. Añára beci hostot así. Onorá añárar baf óile, onorá báiyain óile, añára tó onorá kiyólla Allah zimma de, onorá no sala, añára no sala. Añára beci dukkór halotot. Honó bái ainde zodi tuáñra dile mane toré lamai de félai faribó né? Ji, faribó. Hás gorí ó báiyain, beci assús laiggé de video beci báiyain, tuáñra e video gánor mazé onorá taráre no firaiyó. Hás gorí 1 tiya 2 tiya hodin tiya onoráttu fori zailé yó fare. Hás gorí har nosibe hon bái uar kualot dóijje hoi no fari, itarár e video gánor mazé onorá zeddúr fare eddúr modot goríba buli acá gorír, kintu koumor maa bóinain ingila zulumot asé de kemor mazé, ziín niki tuañ goijja maiyafuain asé, tará tiyañ foicá di ingila hóros zaigói farer, ziín niki baf sára, báiyain sára, ziín ingila maa baf asé, ziín niki gorib manúic maiyafuain ókkol asé, góror mazé taráttu tái zaigói foijjé, kiyólla tái zaigói foijjé de hoilé, aijja taráttu na baf nai, na bái nai, yiánor haróne kessú ehón e zobanar mazé tiyañ sára zerfuain biya cádi no de, kintu kessú dilé yó kessú sura saman diya fore, zerfua uar ekkán nam mukala no fare, yiánolla buli onoráttu kessú calilla baf báiyaindóttu modot saádde, onorá zeddúr fare eddúr onorá modot goríba. E video gánor mazé añí itaráttu contact nombor gua diyum, tarár loi zugazug gorí faribá. Hás gorí itarár data gán só onorá ya. Itarár data gán onorá só na, beggín zerfuain. Toi hás gorí onorá son.